Dhorom lapen party alam chipupe pin pen Rongpi akur atum ta hem isi angbong kachethan chimun lapen Rongpi akur keplang cheng pen chenglok ning isi kedo pen hem isi angbong kacherap kachetut hekji aphan akemang padosi Therepo niphai 19 arni Diphu Club asai hem along kechengsi aphong Rongpi Chingrum Amei mesen pen kapaman pon. Bangso Rongpi Chingrum Amei along rat asai klembangphu Saising Rongpi, Doctor Robinson Rongpi, Doctor Mongve Rongpi, Borsing Rongpi, Jersong Kiri Rongpi, Dhonsing Rongpi lapen penang an Rongpi ariso ejang lapen sarpi sarpo atum chetongdunsi mesen pen jaimek dengponlo. Karbi kur pho angbong pen kaprek kaprek akur atum setame methang methang kur hejan angbong kachingrum amei kedengpon pen chethan chimun amei padopon bomlo. Lason thakthaksi Karbi kur pho angbong pen Rongpi akur ta isilo. Laso pen Karbi Anglong angkangpi prekjam ahavar along kedo lapen Karbi Anglong pen angtan kedo Rongpi hejan angbong mate hem isi angbong kachepachiniji aphan kechengsi aphong Rongpi Chingrum Amei paman ponlo. Non pirthe kimilo, kai kimilo, lasi Karbi atum angbong kurjon pen chenglok don rap lapen mena mena kur aphan kachihumri lapen kachiniji aporlo. Lason raksi Karbi angbong pen kur pho do, kur pho angbong pen kaprek kaprek akur atum mena kachingrum amei chepado bomlo. Lason raksi nelitum Rongpi asor abang ta, nelitum abang ta tangrak ejang atum son 30 angbong pen isilo pusi nelitum chemathasi. Laso abang kedodedet abangke ining kachering si nelitum ove kimi atum aphan puthot pirthe jutjetik nelitum Rongpi asor hem isi, hemtun isi, hembang isi, la chepan isi, la kadokave atum kachechini-etji aphan kur ke kurjon lapen ilitum Kirikrok arong lapen arongpi atum, Chinthong, Rongkhang, Amri lapen along kaprek kaprek kedo Rongpi atum an, lasi kachechini aphansi ladak kechengsi Diphu along Rongpi Chingrum Amei nelitum pangchengponlo. Laso Rongpi Chingrum Amei la-an sose kapangtangponji aphan prapjin pen sub committee kesengponji aphan Krishna Rongpi lapen Sonasing Rongpi atum aphan convener arpu pekponlo pusi rat asai klembangphu Saising Rongpi pen pherangke athengno ningjepon. Cheparai abangke laso committee abang la non kechengsi lo pusi pulo seta committee avelang, sub committee abang ilitum kesengponji aphan convener angdeng la Krishna Rongpi lapen Sonasing Rongpi la banghini aphansi nelitum arpu pikanglo, lasi latum prapjin pen chiklo jon angbong pen alangtum puthot la sar atum pen atum pen chingvai pen isi arni thikpo, laso arni abangsi full fledged isi committee kesengponji aphan nelitum chingvaibom. News report, Karbi Anglong Live.